This is my first post. Former Io no Kuni, now Ehime Prefecture. Kono clan the ruled there. I think Kawano clan was the official name for him at present. However, it is still generally known as Kono clan. First, I am at a temple called Zenoji, where Kono clan had its headquarters. The Kono clan was a family that ruled Ehime Prefecture, Io no Kuni, from the Kamakura period until it was destroyed by Hideyoshi in the Sengoku period. 戦国時代に秀吉に滅ぼされるまで、だいたいその間愛媛県、今の愛媛県ですね、伊予の国を治めていた一族です。Zenoji Temple was originally the family's headquarters, but at the beginning of the Muromachi period, during the Nanbokucho period, they built a castle called Yazuki Castle in Dogo Park in present-day Matsuyama City, a park located near the Dogo Hot Springs, and moved their headquarters there. At the time, this location, where the family's headquarters was originally located, was renovated as the family's mother temple. This is the current Zenoji Temple. So until the Kamakura period, the center of Ehime Prefecture was here, where Zenoji Temple is located. As the sign behind me indicates, various facilities were concentrated in this neighborhood. I think it was quite busy at the time, but now it is a very peaceful place. Zenoji Temple, as you can see, is a very beautiful temple. Currently, 善能寺このように非常に綺麗なお寺ですね。で、本堂の後ろにちらちら映ってるお山があると思うんですが、あれがですね、この後に行くMengo城跡。And the mountain in the background of the main hall is the ruins of Mengo Castle and Mengo Mountain, which I will visit later. 上に砦が築かれておりまして、でもしここに敵が攻め込んでくるようなことがあれば、急いで山の上に上がって応戦をするというようなかなり重要なお城だったようです。In the past, a fort was built on top of it, and it seems to have been quite an important castle, so that if the enemy should attack here, they would rush to climb that mountain to defend themselves. But as the main castle of the Kono clan, this one read, Koyama Sayakaijo. Zenoji Temple is on the west side of the ruins of the Mengo Castle that I mentioned earlier, and I am now at the Koyama Sayakaijo Koyama Meeting House, which is to the south of the ruins of the castle. Then there was a handwritten signpost that said, "This way, I'm going through the village and into that mountain." I will eventually introduce it in another video, but if you go to the right from here, up along the river, we will find a vanished village called Okachi. I have already taken a video there as well, so I will introduce it another time, but such an idyllic place where such a vanishing village could be created was the capital of Ehime Prefecture in the Kamakura period. そのうちまた別の機会にご紹介すると思うんですが、そんなようなもう消滅集落ができてしまうようなのどかなところが鎌倉時代には、その愛媛県の首都だったわけです。で、その先の、もう民家の軒先みたいなところに The signposts on the eaves of the house ahead say, left, Shiroyama. The path is between these houses. From the looks of it, this is the trailhead, which would be overlooked if it were not for the signpost goes I mentioned earlier, and since the path looks like it goes into someone's house, I don't think anyone would, well, try to check beyond the point. ここへ入ってその先を確かめようなんて人はまずいないと思います。
でここは、高輪三条の市場の And 一 this つ is に one 数 of え the られてい main ます。 castle of 高輪 Takanawa 三条 Sanho. というのは、 Takanawasan 先 Castle. ほどの柚 Takanawasan 木城ができる Castle ま is said で、 to have been the main 河野氏 castle の of 主 the 城だ Kono ったと clan いうふう until the に言われて Yuzuki まして、 Castle was でその後 built, の and it 戦いで has も been 非常に重 considered 要 a な very important 場所 place と in されて subsequent はいるんで battles. すが、ただ However, その the 肝心の remains で of す the ね、高 castle 輪 have not 山 been found on の the 山 summit 頂 of that にそう crucial いう Mount 城の遺構と Takanawa. いうのは実 There は are 見つかっ many ておりませ theories ん。 about this. It's a でこれ subject は of まあいろい debate ろ from 諸 there, 説ある like んで was す it が、 really there or そ not. のもともと Those who は say 本 there 当 were にあっ no たのかなか castle ったの there, かっ to ていう、そ begin こから with, 議論の対象に Takanawasan なっておりま Castle し is a て、 general name of で many things that そ they are の said to be main なかった castle と in いう the 人たち area. は It そ is もそ general も name they 高輪 think is 三条 why と we いうのが called こ it の周辺に今 Takanawasan 市場だ Castle. と言って That る is や what つ they are た going くさ to んあるん say. ですが、それら But some の相 people who 対 say と there しての was a 名前 castle make this claim 総称 Kono was ということ defeated です and ね killed by を高輪 Kobayakawa 三条と言っ Tadakage て by たのでは attacking ないか Shikoku Zim, と and they いう think こ that と at にな that るんですけ time, ど、 the main で、 castle あっ was たって thoroughly いう人は実 destroyed by 際に order of Hideyoshi, お城が so 築 that かれ it て would た never という be 人 able たち to はです stand ね、 up to そ him again. の河野氏 Some は people make such えー claims. When 秀吉 Hideyoshi の attached 一つ攻めによって Shikoku, 小早川 Kobayakawa 戦いに Tadakage 負け attached て、 to でそれ Kanawasan で亡 Castle くなってしま first, うわけです and け a ど、 man named その Kono 時にもう Michi 二度 now と歯 was 向 the かえないよ last う head に of そ family, の and he 市場 gathered the を徹底 remaining 的に破 forces 壊 into された Yuzuki んではない Castle, かと、 where they hold 秀 it 吉 up. の指示によってですね、 Kobayakawa そういうふう Tadakage な主張をしてい surrounded る it 人 and がいま laid す。 siege to it, and then he recommended surrender. It's a situation like the invasion of Odawara. It is said that で、 Michi now そ had の秀吉 13 to の四国攻め 14 の時にで children, すね、 and 小 that he 早川隆景 surrendered は先 because に高輪 Kobayakawa 三条を攻 Tadakage め落としてい accepted ま the す。 condition that he would で、 save その them. 後ですね、 So he surrendered. 最後は河野道 As a 直という result, 人が当主だったんです Kobayakawa が、その Tadakage 残っ tried た to 勢 save 力を柚 Michi 木城 now's に life and tried to 集めま hide し him て、 there in そ his れ own で籠城をする territory, んです。 present-day Taquara で、それ City, をですね、Hiroshima 小早川隆景 Prefecture, は but 取り Michi 囲 now んで died 6 包 days 囲をし after て、 priving at で、that location. その降伏勧 At 告を that するとい time, うTadakage 小 was 田原 sent 攻 to めのような Kyushu 状 by 況になるわけです。 Hideyoshi for a change of territory. It is で、said that Michi そ now was の道 conspired to 直 be には killed by 子供が Hideyoshi. 13人だか4人だかい However, たと there 言わ are れている still んです great が、 many そ people の子 who are 供たちの descended 命を from 助ける 14 to という条 15 件を children 小 who 早 are 川 still 隆景は alive. 飲んだの Some で、 of them それ are で解 trying 除 to した change the というふう reading に言わ back れてお to ります。 Kawano. I said that で、結果 Tadakage 的にで attacked すね、その Takanawasan 小早川 Castle 隆景 first, は、 but その perhaps 道 if 直 he も除 attacked 名しようと Yuzuki して、Castle first, 現 Michi 在 now の would 広 be 島県の holed up 竹原 into 市ですね、 Kanawasan 自 Castle. 分の領 I 地だっ think た。 he had a そこに calculation か in くまおうと mind. したん He です seemed to が、 be a very そこに intelligent 到着した person. 6日後に道直亡く Therefore, なってま although す。 the Takanawasan その時 Castle, 高景 which はで was すね、troublesome, もう fell 秀吉から before the 領 main 地外で forces 九 were 州の方に行 present, かされるんです creating a ね。昇 situation 進で where はある the んですけ enemy ど、 had no choice but to なの encircle でこれ Yuzuki も秀吉 Castle. によって I 謀殺さ think れたんではないかというふうに Yuzuki 言われており Castle ます。 also had a small hill-like mountain, but it た is だその only 13 60人も meters 14 high. 人もそ It is の almost like a 子供 castle が on the plains. 生か It され is て a ます weak ので、 place to 非 call 常 a に fort. 末裔とされる方 After は all, 現 it 在 was で a も多いで political す。 center, not a place to fight, right? で、そう I いう人 imagine た that ちがですね、 Tadakage may や have はり元の calculated 正しい all 読 of みに戻 this. そうということ Since で、 they went that 川 far の to attack 川 first, の there 読み must に have been 戻そうとい something うふう called にされている方々 Takanawa's が main いらっしゃい castle ま on す。 top the mountain, right? で、高景のそのが先に高輪三条の方を落としたということなんですけど、そのおそらくですけど、先に柚木城を攻撃してしまうと道直が高輪三条の方にこもってしまうんじゃないかっていう計算があったんじゃないかなと。非常に頭のいい人だったと言われている方ですので、はい、なので、先に厄介な高輪三条の方に主力がいないうちに落としてしまうことで、敵がその、
河野側がですね柚木城に籠城せざるを得ないっていう状況を作ったんではないかと。柚木城もちっちゃい丘のような山があるんですけど、標高は60メートルしかありません。なのでほとんど平城のような砦というにもちょっと弱いかなという場所ですね。やはり政治の中心であって戦いをする場所ではなかったんではないかと、そのあたりが計算され尽くしてるんじゃないかなというふうに勝手に私が想像しております。で、そこまでして先に
叩くからにはやっぱりその高輪山の主城というのはあったんではないかと、山の上に。でですね、登ってみると分かるんですけど、非常に見晴らしがいいん As I です。 can see when I この高 climb 輪 up, 半島 the view の is 全 very 域 good. とそ They の could 外 see 側 the の海です entire ね、そこ Takanawa まで見通 Peninsula す and こと the ができ ocean るので、 outside of it, so if 敵 the が大 enemy 軍で攻めて attacked く them る in a ような場 large 合には group, もう全部 they 丸 would 分か have りだ been ったはず able な to んです。 see everything. だから That is そこ why に there です must ね have been 物見 something 櫓な here, りなんな like り a そういう watchtower, but it な is んかはあったは unnatural ず to なんで say す that が、 no 一 remains 切一 appear. 向が出 I ないってい think う it のは is ちょっと逆 unnatural に不 that 自 no 然だな remains have been というふうに found. 私思っており So まし I て、 am more だ comfortable か with ら the そ theory that the のやは castle り was 秀吉によっ completely て完全に destroyed 破 by 壊されたっ Hideyoshi. てい I う have the 方がなん impression か that しっくり this く is る the なと case. いう There are other 感想を持 mysteries っております。 associated with the Kono で clan. 河野氏 Why にま were つ the わる Kono 謎という given のは他に charge も of あ the りましてです province of ね、 Io in the まず first place, そ despite も the そも fact that な they んで were a 河野氏 local が powerful もと family もとこ only の in 辺り this だけ area? の地方豪族だった This のに dates back to 伊 the 予の国 Genpei に一 Wars 国を of the 任される Heian ことになった period. かという At と the ですね、 time, これ Kono は clan 平安時 sided 代 with の the 源 Genji 平の clan, 戦いに but まで most 遡る the んですけ troops ど、 in そ Shikoku の were on 時 the side of the Heisha 源氏 clan. に河野氏は味方する Therefore, んです as が、 soon as a fight breaks out, 平 Kono 氏 clan 方 will come が under 四国 intensive はもうほ attack. とんど全ての This 勢 is 力が clear 平氏 than 方だったわ fire. けです。 So why な did の they で dare to 戦 side い with にな the った途 Genji 端に clan? 集中 It 攻 is no 撃を longer 浴び a ることになり question ま of す。これは foresight. もう In 火を見 fact, るよ the りも明 man ら who かなんで made す the けど、 decision, なの Michihiro に Kono, あえ was てそ also の源 killed 氏 in に the 味方を war. した、その理由が Michinobu's 何だった son のかっていう abandoned ことですね。 Takanawasan Castle and managed to maintain the もう war 先 effort 見の with 明とか guerrilla なんかそうい tactics, うレベルの whereupon 話ではなくなっ Minamoto てき no てます。実際 Yoshitsune その finally 決定を entered 下した河野 Shikoku, 日 where 清と the いう人 Genji も clan そ finally の had 戦 an 死してしまうわけ overwhelming です。 advantage. で For this その高輪 achievement, 三 the 条を province 捨 of てて Io was もうゲ granted リ to ラ戦 Kono 術 clan に in the その後 Kamakura 継者 period. 息子ですね、河野道信はゲリラ戦術でなんとか戦線を維持して、で屋島の戦いで源義経が四国に入って、でそこでようやくその源氏方が圧倒的に有利という状況になるんですが、その功をもって伊予の国を鎌倉時代河野氏が与えられるというような形になってます。で、今映像の方なんですが、これは恩護城跡と面護城跡の間の、暗部ですね。そこに到着 Now したとこ found ろ the です。 video. This is arriving at the 動線ま saddle でたどり着きましたので、 between the ここ Ongo からは and 比較 Mengo 的 Castle なだらかに。 ruins. I have reached the territorial line. で、 From 登って here, 稜 we 線 climbed a 左に折れま relatively した。 gentle これが、 slope and turned 面 left 護 at 城 the 跡へ向かう territorial 道です。 line. This is the road to the ruins of Castle. I don't see any digging remains or anything like that, で堀 so 切 I の跡 think とか that そう the いったよう Ongo な and もの Mengo もちょっと Castle 見当たらな ruins い were ので、 made so も that う恩護 people 城 could 跡と freely 面護 come 城 and 跡 go はもう between the 2 two. つで I 1 think. つという形 The で mountains were steep, 自由 and に they 行き来 used が the できるように steepness of the slope to し their てしていたの advantage で in はないか battle. と。 I believe で that it is very likely 山 that 自 it 体 was が a 険しいのは watchtower ですね、 castle, その他の especially ところから since ど the っからで Mengo もよじ Castle 登れるという ruins よう have な a 感じ very では good ない view の of で、 village. その Ongo 傾 Castle 斜の険 ruins し are さ自 about 体を 90  利用し meters て higher and steeper 戦 than いを有 Mengo 利に進 Castle めていたんで ruins, はないか so と。 I wonder if they were で特 actually に面 trying 護 to 城跡の repel 方 the はです enemy ね、 at この Mengo 見晴らし Castle が ruins 非 when 常 they に良い came の at で、 them. そ This の is 見張 my り own 場だった可能 imagination. 性が高いんじゃな Their いかなと statue 思 of ってま Eno す。 Ozunu, the founder of Shugundo, at the top of the Mengo Castle ruins. Why a statue で of 恩護城 Shugundo 跡 in の this 方がですね、 place? 標高 I が honestly 90 don't メーターぐ know, らいこ but it is こ a 面 common 護城跡 object より in 高く place て、 like で Mount より Ishizuchi, 険し and い the ので、 Ishizuchi faith is found で here 実 and there 際 in に Shikoku, 敵がもう so こ I こまで imagine 迫っ that て it was きた used という as a 際に place は to もう恩護 practice 城 then 跡の faith. 方で撃 I 退しようと imagine して that た it んじゃ was ないか used as な a というふう place な、 for religious 勝手 practices. にそのように思っております。
綿後定石の山頂にはですね、円の渦ぬ、修験道の、開祖と言われるその方の像があるんです。でなぜここで急に修験道が出てくるのか正直よくわからないんですが、そういうのは石鎚山とかそっちの方に多くあるものなので、ただ石鎚信仰というのはもう四国ではあちこちでありますので、そういう修行のその場というか、
そのようにも利用されていたんではないかなというふうに想像しております。で、そろそろ動画も終わりに近づいてきたのかな。Am I nearing the end of video? The camera is out of control, but that one can see the village at the foot of the mountain. Looking down from above, you can clearly see the tranquility of the village. And just a little further up the mountain is the summit. あと少しだけ登って山頂ですね。これが来た道です。登ってきて。This is way we came. Climbing up here is the steeper. The signboard reads, Mengoyama, Mount Mengo. In the background are the ruins of Ongoyama, Mount Ongo, and the ruins of Ongo Castle, and the town of Hojo. And Kashima is shown. 後ろに映ってたのがあれが恩子山です。恩子城跡です。そして北条の町で鹿島が映っています。そしてぐるっとパンしてその上の祠の中にあるのが And inside the shrine is Enuzanu. Continue to the Ongoyama Castle ruins is the next article. 恩子山の山頂までです。